Curran. Allan i Declan Poole. Poole cisio David Davies, groesad fyny dda tuag at Wild, arbeniad. Mae Jenkins yn ei digon i nadi Wild, gael y pŵer i chael ei heibio i Connor Roberts, ond symudiad da gan Cey Conna. Dŵl tuag at Ysmotyn Wild, arbediad wych gan Roberts. Oedd ar flaenau draed y golwr ar fenthyg o'r Seintiau Newydd. Disney Letsos, bas wych i Davies a cyffyrddiad cynta arbennig gan yr ysgellwr Davies. Oedd hwnna'n haeddu gol am symudiad godidog gan Cey Conna. Oedd y bas Letsos yn berffaith, y cyffyrddiad cynta ar ei frest, yr ail yn dafo cheibio rymer fel fod o myna ac yn brasgamu mewn i'r cwrt Cosby. Yn sgwrdd ail gol o'r wythnos. Mae Jones yn ceisio ryddhau Steffan Davies, dy cefn i Callum Morris. Mae hwnna ennill y meddiant. A mae yn y cwrt Cosby. Mae Mark Williams yn cael ei dynol ac i Cosmotin. Oes mae yna i'r tîm cartra. Callum Morris yn gweld y cerdyn melyn hefyd. A fydd Adi Morris yn ddim yn hapus ffordd i gapten am ddiffyn efo yna. Hewitt yn erbyn Byrne. Hewitt yn taro cefn y rwyd yn gleinigol. Aberystwyth yn gyfartal, 9 munud i mewn i'r ail hannar. Byrne, uniongyrchol tuag at Wild. Mae'r bêl dros ben Wild, mynd i sgyn Declan Poole. Poole yn y cwrt Cosby, cael ei wthio. Cic rydd fydd i nid cic o'r Smotyn. Hwna'n agos dros ben. I'w hannar llathan. O, mae'na gerdyn coch i Owain Jones. A dwi'n nim. Os oedd hwnna am ddadla, nid ei gair allan o'i le. Ond hwnna'n bwynt adleuol ar ddiwedd y gêm. O safbwynt Aberystwyth. Mae'na le gan Breighton Shaw i fynd i'r cwrt Cosby. Shaw, ffynnu nôl i Declan Poole. Poole, chrymannu arbediad o didog gan Connor Roberts. Yr fenthyg o'r Seintiau Newydd a fisgo tysgo'n falch o'r arbediad yna. Os di'n aros yn gol yr un yma ar Gwyllen y Parc. Shaw, tuag at George Horan yn arbeniad Wild, mae'n dysgu'n Eiron Edwards, a Mike Wild o lathan, wedi rhoi Cey Conna yn ôl ar y blaen, Tor Calonis i Aberystwyth. Seithfad gol o'r tymor i Michael Wild, 9 munud o'r 90 yn weddill. Sam Dŵl ymlaen i Aaron Williams ar groesiad. Wild yn troi hi mewn ar y postyn agosa. Mae Sounds fydd hwnna'n selio'r triffwynt. A munud yn unig ar ôl iddo reid nhw ar y blaen. Mae di sgorau ail o'r noson. The penalty is their first shot on goal. It's the first entry into our box. We completely dominated the game. You need that second goal, and then it takes the pressure off a little bit because you're always open to a mistake. We've made a mistake, which has allowed them back into the game. But that's their first shot on goal. When they got the penalty, that's how dominant we were in the game. We have got to be better in possession of the ball. We've got to be more clinical. We've got to ask more questions when we're dominating the game. And, you know, that's the only downside is that we're not asking enough questions when we're so dominant. Fedrwn ni'n deud that dwi'n siomedig efo'r perfformiad. Da ni wedi dod, da ni wedi chwarae, da ni wedi matcho nhw'n popeth, da ni wedi newid siap ni o nos fawth. Mae'r 100% o'r ogiad beth dwi wedi gofyn nhw'n wneud heno. Dyn nhw wedi torri ni lawr trwy canol y cae, maen nhw wedi pompio bel i mewn, blaw da ni wedi dilio fo popeth i fi'n personol. Da ni wedi sgorio. A wedyn, ia, mae digon anodd efo 11 dim efo 10. A wedyn, ia, da ni gyd yn siomedig, cos dwi'n meddwl oedden ni'n dysofru hynny, dweud i gwir. You know, it's 5 wins on the spin and it sets us up great for a great week ahead leading into the big one next week live on telly. Yr fixtures dwi wedi dod allan, a da ni wedi cael TNS, da ni wedi cael Hwrffordd, da ni wedi cael Connacht Quay, a da ni wedi cael Bala. Y 4 tîm oedd wedi bod yn chwarae yn golynol. A chwarae teg, rhaid fi ddeud, da ni wedi chwarae un gem yn 6 wsos, a wedi'n disgwyl i ni. Mae'r patrwm o'r gynrair i gyd wedi cael ei newid i ni. Bod wedyn ni'n dim esgwys, gyda ni dima i ddod i Goedlan y Porc, a rhaid i ni basically cael y pwyntio ar y bwrdd.